George Onyera mwalimu omonene w'esukuru y'Ebate watchman oyo otambukia abana ekero basoire para atambukia abana bia omwana oyo omo ku Jackson Moiro o grade 1 agatambukia buya n'abande agachaka esabari kogenda sogo 100 meters away kurwa sekirita omugojimani kaligirite n'abantu bande bakarore gari yare kuri Bosongo AKCK 802J yabure tiki customer egako mwana akawe para ega mwana yare gutire side yaye egari ke gutirimboke side yokobe igagatumo mwana ole Kenya umwana ya ambulance yare goeta ekamugori kamoya nyagitari KTRH tukamyo kamwe skuru cyo tukacharibu kama shule omwana oyo agakorerwa matibabu agakuchisikani asobokonyi bo munyagitari omonene okisi teaching and referral hospital ogrupo Dr. Marita nonyemba abwate abaibuli abasha omo doctor oyo ga authorize tingo omwana oyo akorerwa matibabu onse ekere nabakorere mune skuru tukamana koigora sha yo muibuli ekiagera barense tukaba kola kirege lakini omwana agatoka gagetuo muti mbaka ekibolekeka yagateka agatwara internal breeding inyagitari nabo yatemete kamubeka se ICU kulenda nyuma ya matukabere omwana yakarara mtu etogo saba serikali yaito etubekere chipambo ase chengo corona ati Moiro yandiko inte iso mwana oria ono mwana akoro ku Tyson moga kamoiro mwana ole korwe skuru kara korwe skuru saa 7 chiamu kaso yarenge yari goeta igatumo mwana oye kamwake kamoita tukamumenya kinyakitari agasira ororo ari etinye manyeti bone goto kumete ngaki diwana toko kore bona inki toko kore nse bona toko tebe serikali ya ito ya abagambi bonsi n'abantu baito bonsi batubwazisi egere ngane yeito osenebe buyo mwana nanye ko kemaina kiayo busubero buae no mwana omoke sana mwana gwe miaka 8 ntobono moibori agente tiko kumete sana mwana no njengo kujuna sibo singina ko mwana yarenga sasa wachiamo gasoko nyali yatumira mwana ora to tumina kuchipara ngambira nse yairo mwana wana batulena okumia mwana gari gasanya ndomo tubona ntoma tikanga iri atumeto mwana esikari gakitokonya tomane o maine bo mwana longa kyako nchesa marieta nkoro kwa Festus Mageri munyakero go w'esukuru y'Ebate mubasokana igana botwanyarete ritukuria Jumatatu kabana baigorerwe ndobwatu musigari gotambukia abana jinsa cia mugasoko bakwenda lunch konyoro mutambukiro chirange chimita 100 na riba stokirete bakoigwe gari ya kiro mwana kuri distance iyo karabarigete kuri school gari ye nabo yatekete gotama alakiri ndege gatoka ngaba Samaria baya abamuraba boda bakaba macho ekagera se yatekete goncho kanandira lego chitao nikiagerege okora matatu chikisumu atake gotama chitao ariye kanyora banta bange baje singi ningi kiragere egari ebwatu yakorera accident ya iru paka police ngokorero inspection emanye kurwe bwatu kunda gari enturamanya terebe enturamanya gusena bwatire gusenga yaberete bone into tware kuganya turagoteba iga aban family yege bwatu muchando n'abantu barense kabisa nanyene sukuru nko basupportire sana ko bakonja keno uniform nanye ndagera tware gusaba nge serikali yeito ebwatiriye genteke mono abana aba family yanyoro bene bwabo ko usino mwana mwabo bunasirete ninki kegerete nterebe gatumo mwana gakuru school samali tangoro ko Vincent wara kuri kenyoro kya batabali nabo umwana yale kuri school ka gutambuke para ge gari kamo bake kumotuoma egari ina baya beteke gotama montar batamanye kaini gari temanye kaini bako tebe gari nechete nyanjo kabwatira kinande karusi waro ntu ne kenyoro
kwa niaba yane ngoteba egari etigeirwe atwa no montera bwe egari eyo egere omwanya no mwana anyare konyora justice y'omwana oye byamo anje Samuel etanguru Clinton lero ya koregwe na Samuel etanguru Clinton lero ari gwanje serikali erigereria genteke hakimware wanje motubekere chipampu chiskuru chaito tetekebe sana serikali yakiaso ino yakiatokonda Samuel etanguru kucheni nyarieko bwekenyoro kia botabori ncho muturire amane genteke kia bete gento giokumi chipara chirega ige chirambogete none pump station mwana era kanye egari kere gweta omwana oyo gasirite na ntwe turi no moichano na kagima toko sababu na serikali yetu no mosiko ito kibagendi norigeretie pare abana chisukuru chinyinge chirenjere goro chigotambukia abana tware gosaba tokonya na kagimoto mabantu baba barigererio omochio ase omochando togete omochio gore gwo kumio mongina ago chiroche omanya konyore dagero abana kware gwancho tubwati sese nje tubwati njere chinde tokubwati ekina ayo no mogambio ito amosi motubwati simogene morigererio gari ngaya bwata amagoso uso no mwana bwata amagoso motu